Missa i zatna di mun i tung thei a. Tung tou nailou deuh te leh awl in kalsuan tou ding ua. Huan a, i tupna di chi om thei tuanlou ziakin a i lemtanna mun dan in a i na om ding a. I hun masa zang ding a i kisa. I Pathian hehpihna toh tuni i a thoh nawn ni leng ahi a. A thou nawn, eite sik leh tang a si a. Siam i tanna ding a thou nawn a. I damna ding, tangtawn hinna i ngahna ding a thou nawn, i Hondampa Jesu Khrist min in a, tuni a paikhawmte tengteng in a chibai kan buk ahi. EBC Kanan in a Minister Committee malakna toh, i veng sung damna ding, mimal damna ding, i khotang damna ding in a, i thumna hun, i tu zingkal in a neih ding chia kigel bang in a, i tua hun masa kizang ding ahi a. A biktakin, hiai program a tel khalou kim leh kiang a, inn mun pansan a na om a na za khate bang leng, i khotang a ding, mimal damna ding a, i hun saulou kizang ahihna thu kawm a, inn mun chiat a i na zat theih leh leh, i deihhuaisak thu kon gen masa ahi. I hun panna ding in a, i thumna kon nei ding a, tua zoh chiang in a, lapite makaihna in a, na la i sa ding a, huchiin a thumkhawmna hun zang ding ahi. Thum di. Itna sangna toh kem Toupa, tu zing hun manpha tak mai non bawlsak a. Nangmah min a Toupa, thumkhawm ding, nangmah a bul pan thei leh program masa zang thei ding a non pina ka tan ziak un na kiang kipahthu kon tun ahi. Tu zingkal hun a Toupa, hiai bang a nangmah min a thumkhawm a, kipahthu leh thupha tawikhawm a, ngaihdam ngenkhawm ding a Toupa, ka ka suan nau non ompih la Toupa, koumau thupina ding hilou a, nangmah thupina na tanna hi a. Hiai hun saulou ka zatna uh tungtawn a Toupa, nangmah lam kon naihna uh leh, nangmah toh Toupa, kichimat zaw sem a hun ka zatna uh hithei dingin Toupa hehpihtakin hiai hun ka zat ding uh a bul apan a tawp tanpha nangmah khut in kemsak in, Hondamtu Jesu min in ka kiang hi. Hiai lapute pai ding ua, amau pina in a panna la i sa dia. Laisiangthou tu zingkal a i thupi ding a kitel hi, i simkhiakna kon nei di. Chronicle laibu nihna bung 7 tang 14. Ka min pu ka mite kingaineu a thum ua, hon zon ua, a omdan giloute a lehngatsan uleh, van akipan ka ngaikhe ding a, a khelhna uh ka ngaidam ding a, a gam uh ka damsak ding. Kingaineu a i thum a, i omdan giloute lehngatsan leh, i khelhnate damsak ding Toupa ahihmanin a Pathian min i phat ahi. Tu zingkal a hun masa thupha tawina leh ngaihdam ngetna chi ahi a. I mimal hinkhua thupha tawi ding, ngaihdam nget ding, i na kisut ding a, i en seng lou Pathian mai a i chitlouhna tampi om din i ngaihtuah. Tua di tu zingkal a thak in a Pathian mai a tun in a thupha toh in ngaihdam ngen ni i chi ahi. A nihna ding in a i khotang in a, i khotang dinmun leh i thei a, i khotang damna ding in a, i kua dang mohpuak ahi kei a, nang leh kei ziak ahi khotang siatna chih ngaihtuah ding a. Huaiziak in a, i khotang hoihlouhna, chitlouhna te leh nang leh kei hilhna ziak ahi ziak in a, tuni in a khotang hoihlouhna pen midang hoihlouhna chih a ngawh mai lou a, eima hi chih hi tuni a thak a ngaihtuah kawm in a Pathian mai a tulut in a ngaihdam ngen ni. A damsak theitu Toupa hi chih hi ngaihtuah ding a. Hiai a den a Laisiangthou simkhiakna kingaineu a thum a zon ding. Hileleh a ban a hon gen nawn hi omdan gilou leh ngatsan ding. Thum thum a i omdan i gamtat omsa pen i leh ngatsan tuan kei leh i thumna pen bangmah hi kei ding a. A damna ding a tuh eimah hinkhua i omdan hoihloute leh i leh ngatsan poimoh ziak in a, tua leh ngatsan ngam thei ding khop in a, tuni in a thupha toh in a Pathian mai a kitulut in ngaihdam ngen ni chih hi. I ngaihdam ngenna leh thupha tawina toh kisai a, eimah mimal hinkhua den a kon chih bang in a na kisut ding a, thupha tawi di leh ngaihdam ngen di tampi nei di hi ziak in a, tuate thupha tawina ngaihdam ngen di kisa i hi a. I thumna hun i zang ding a, huan a i veng a ding a leh tuni a i hun zatna mun hiai mun hi i gamgi ahi a. Huaiziak in a, i den chiang in a i thumna zohna leh hi i veng a latkhiakna thak i chi diam a leh hi kawm in a i pastor in a i hun hon zang ding in a ka ngen sawn ding a. Hiai i thumna a zohna bawl leh hi in a, i a thakthak in a i veng a latkhiakna Pathian mai a i latkhiakna thak leh hi kawm ding in a hoihsak bang in a man a i thumna a zohna bawlna leh hi kawm in a hun hon zang ding a. Tua zoh chiang in a den a i kizui dan in a i kizui suk nawn ding a. I line nih a pai in a, i lampi a i pai kawm a leh, i ana houpih bang hiam om leh leh buai lawm lawm lou in a, i dai dide mai in a i kizui suk dia pai kipkip leng chih hi i kingenna ahi. I lemtan bang in a thupha tawina leh ngaihdam ngenna i phaisak bang in a i lemtanna mun bang a i zang chiat di. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Toupa. Toupa. Na saptuamte, Toupa, nang ka hon ngai uh ahi. Toupa, ka na nang ka saptuamte. Amen, amen, hallelujah. Toupa, nang ka hon ngai uh ahi, ka damna ding Toupa nang pian ahi. Ka poimoh, ka hon pian Toupa. Ka veng, ka khotang, ka innkuan, mimal innkuan Toupa, na deih bang ka tum zou kei uh ahi, Toupa. Kanan ah Toupa, na tate kichi napi in, gingtute kichi napi Toupa, ka kihin zou kei uh Toupa, veng sung ah Toupa. Sihna mulkimhuai taktakte, ahihkeileh Toupa, guihtheih khamtheihte leh Toupa, sihna kihuatnate, nangmah mai en lou a, mihingte mai en a, Pathian nangte deihsakna sung ah mahni masialna. Aw Pa Pathian, tuni'n, aw, huai Jesu, Jesu, nangmah ka hon buaipih ding uh hilou hiam, Toupa, tuni'n, aw, hiai veng ka na, aw, Toupa, Toupa, hon siam thak nawn inla, Toupa, hon tum dek nawn in, ka damna ding nang na hi. Hon hihdam in Toupa, hon damsak in Toupa. Nang na hon hihdam leh ka dam ding uh ahi, Toupa, nang pian ahi. Muanna leh bitna hong om ta hen la, Toupa. Aw, tuni'n ka gitlouhna tengteng nangman hon siam inla, nang lam a kihei, nang lam a kizopna hoih nang nei a. Aw, tuni'n, aw, ka khotang ua, nangmah na siamte, nangmah hon it a innkuan, mimal leh khotang, Toupa. Na deih bang a hing a, na deih bang a kalsuan te, ka hon na ding, Toupa, Toupa, nangmah mai a kingai, na ngaihdamna, Tu zing in a, a paikhawm mipite leh saptuam makaite hi in a, a thakthak in a, i biakpa Pathian in a hiai tan hun hon piak lai ziakin i kipak a, kipahthu kon gen masa hi. Thudang tam hon gen lou in a, thumna item di bangzah hiam kon gen dia. Huchiin a, i vek in a i thum khawm dia. Tua khit chiang in a, i vek a i tawp rual theihna din a, Upa Pumchinthang in a, ngaih deuh in a aman thumna hon nei dia, tua hi, hiai mun a i hun zohna hong hi dia. Tua chiang in a, i pai chiang in a, den chiang in i pai suk chiang in a, neuchik, tua sang in a, i dai zaw deuh dia kon chi dia, i mate sikna na sik in a, I tup i ngimte i pai kawm a leh genkhiak sawm din kisa le ka chi ahi. I thumna din a i khosung a kipuhkhiak a kipan in a khangtou zel ahihna, saptuam leh i khangtou a, Pathian biakin khong a talet zen a i kikhop chiang in a kipahhuai i sa a. Tua ziakin a amah bia dia Pathian bia dia biakin dim let zen a kikhawm thei zel i hihna kipahhuai i sa, tua ziakin a Pathian vualzawlna i tang kei chihna di vual om kei a, kipahthu gen leng ka chi ahi. A nihna din a saptuam vai a honpitu di pastor bang, upa bang, ahihkeileh khotang vai a mi kipumpiak mahmah, VA te bang, ahihkeileh YPA, ZYA chihte khong hi Pathian in makai dia guan vek ahi a. Tuate bang leh mahni ut thu a va hih theih velvul leh hi khollou, Pathian guan vek ahihna, tuate bang Pathian in hon piak lai ziakin kipahthu gen nawn leh i chi ahi. Kanan a kiphuhkhiak nung leh a kisat nung a, tuni tan a hinkho siangthou zang ding leh Pathian mi hi ding a pianthakna ngah tampi om ta a. Tua kia hilou in a nu leh pa hi ding a Pathian min pansan a dan siangthou a kiteng bang hunkhop i om ta a. Tua kia hilou in a missionary ding bang leh a piang ta a. Laisiangthou zil leng tampi a piang ta a. Tuate ziakin a Pathian in maban a honpi zel theihna din a kipahthu gen in thum nawn leh i chi ahi. Tua ban a sihnate i tuak a, lunggim gentheih mangbatna, natna satnate i tuak a. Tua hun lai a sihna in hon delh thuah hetlou a, kisun thei a, kigal thei a i om ziakin leng kipahthu i gen di hi. A ziak bel sihna i chih bang leh i thu ahihlouh ziakin a, sihna dang in hon delh thuah thei a, saptuam program tampi sukha a leng sihna tuak theih ahi a. Tua bang hi a om nai zen kei a i khosung ah, tua ziakin kipahthu gen leh i chi ahi. Tua ban a saptuam i veng sung i khosung ah saptuam khat kia om kei a. Engedi Presbyterian bang, CBA bang, ZPCS bang, Chin saptuam i om chilchel a, khatveivei chiang in a fellowship bang i nei khawm thei a. Saptuam khenkhatte hi, hichia ki ensan kigelgawt i chi diam a, kha saptuam tuamtuam om thei ahi a. Tua bangte omlou a, kho khat a i kizat khawm theih liliai ziakin leng Pathian kiang a kipahthu i gen di ahi. Hiai teng khong kon gen dia, eimah lemtan bang chiat in leh, i mimal Pathian in hon vualzawlnate bangbang ahia chih ngaihtuah kawm in, ei Pathian hon vualzawlna mangngilh zen a hinkhua i zat khak di lauhuai hi. Tua ziakin a, tua kon gente hi i thumna item di hi henla, lapitute apan in a la khat i sa dia. Tua i sak khit chiang in a, thumna i nei dia. Huchiin a maban son di hi. Khat kon behlap zual dia. i saptuam khang zel hi in a, Pathian in vualzawlna headquarter apan in a, biakin mun thak ding bang hon piak lai ziak in a, tua leng kipahthu genna tel leng i chi hi. Tu in a i thum di. Siangthou, siangthou Pathian, biaktak Pathian kon neih man un na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuni'n Kanan veng sunga EPC a omte, saptuam makaite, upate, pastorte makaih in a, nangmah kianga ngaihdam ngetna, thumna, dai didi a lampi zui kawma, thum kawma pai a, na mel zonna ka neihna uah program hun nihte non zawhpih tak ziakin na kiang kipahthu kon gen ahi. Tuni a nangmah kianga ngaihdam kon ngetnate uh nangman hon sansak a, maban hun hong tung dingte a ka hon ngette uh Toupa hon dawnsak lechin chi'n kong thum ahi. Maban a program hun bangtan hiam ka nei lai ua, hiai ka zatna dingte uh leh Toupa nangman ka pai suk ka pai tou a nangman hon kem hon veng a. Pathian vualzawlna i tang a Kanan kum tam lou pai hi a i theih sungin, lam tuamtuam a pina tangin, saptuamte bang Pathian in hon ompih a, khotang bang hon ompih a, heutu tuamtuam Toupan a hon pia a. Tua bang ahih lai in Kanan veng sunga ana om kha ngeina hetlou. Tuni a hi mipi paikhawm a Pathian mel zonna hi thupi ka sa a. Hiai bang hun a kei bang tel tang, tel kha ka hih man hampha ka kisa mahmah mai a, tu zingsang a hong tel saptuam mipi Kanan veng sunga te hi hampha hi. Tuni zing a i thumna, i mau, i kahna te Pathian in hi hon vuak suaksak hetlou ding ahi chih hi ka muh ziakin hi Pathian min i phat ahi. Ken leng hun tam ka hon la kei ding a, huan a paikhawm mite'n gen ut tampi nei di leh ka gingta, hun leh kon hong tuan kei ding a, program kisuang sawn deuhdeuh ahihna hi, hun tam ka hon la kei ding a, gen ut leng tampi a om a. Hileleng va gen siam hiam, va sui siam hiam, va sut siam thu ahi Pathian lung tuak ding a kihih lou manin a, tuni'n hi a paikhawm mite thumna lunggulh mahmah, huan a khotang chidam ding deih mahmah mi tampi khosunga teng i om a. Tua bangte i paikim thei het kei a, hileleng tu zingsang a a paikhawmte'n hi lungsim kongkhakte hong in, tuni a i houpih ding pa a siangthou ahih manin a, ama mai a kituklut leng, i hun paisa i zat bangin hi, tua i thumna point ding hi a poimoh diak khol hi'n ka thei a. Pathian mai a hi ngetna thumna nei ding a kisa i hih kawmkawm in, tuni'n i ngetna Pathian in hon dawnna i lungkim taktak diam, i nget dan a dik diam, a dik kei diam chih hi a ngen ding mite kisusiangthou leng chih hi ka deih mahmah mai a. Tuni a i ngetna in i khotang hon bawl ding a, i ngetna gah hi i khotang a hong kilangkhe ding, i saptuam a hong kilangkhe ding ahih manin a, tuni'n a ngen dite hi poimoh lou tel i hi, kei tel in chih hi i lungsim a thei masa le. Tampi ka hon gen kei ding a, Laisiangthou, hiai bang program nei ding hi chih lungsim a om lai ni, ka lungsim a hi kithalawmna tampi ka nei a, hon nai neh deuhdeuh a, ka buai deuhdeuh a. Gen ut sak ut tampi a om a, hileleng tuate hi va gen leng hong kikokalh kha vek ding ahih manin a, Laisiangthou mun nih hiam ka hon sim ding a, tua i zoh chiangin hi i thumkhawmna lam a lut le chi hi a, tua hi kon Laisiangthou sim ma in hi, mipi'n lapute makaih in hi, biakkhawm, la a biakna nei masa le, huai zoh chiang ken hun ka hon la ding a, huchiin hi thumkhawmna lam a lut le. Khuangphute makaih in la i sa khawm ding. Lau Kha Siangthou khuva bang nem. Hong leng nawn in hon ngai ung. Nopna lam siangthou a, Jesu nunnem hong gen nawn in. Lungkham taka na thuakna theisak inla aw, na linglut a. Na lungzinna lamdang luat tawh. Aw, hon ngai ung e, Lau Kha nunnem. Nangmah louin mipite lam mang ung. Pi nawn inla aw, zingdam salno Zion. Nopna lam siangthou a. Laisiangthou mun nih ka hon sim ding a, a nei ut Laisiangthou tawi bang i om leh tuate'n hi a et theih ding in hi. Number bung 14 na i sim masa ding a, chang 18 apan 20 tan. Huan a nihna dingin i Samuel nihna bung 24 chang 1 apan 14 tan pha in hi sim leng chi hi, ana en ut bang i om a leh. Number bung 14 chang 18 apan 20 tan. I muh chiat tak leh Pathian aw, Pathian thu i ngai ding. Toupa lungnel tak, mi ginna hau, thulimlouhnate, tatlengnate ngaidam zel, moh a a sehte khah ngeilou pa. Pate thulimlouhna tate, tate tasawnte suan thumna leh suan lina tan a gawt zel ahi, na chi hi. Na mi ginna a thupi bang ngei, na mi ginna a thupi bang ngei leh Aigupta gam apan a tutan a na ngaihdam bangin mipite thulimlouhna ngaidam in, a chi hi. Chang 20-na, Toupan na thu bangin ka ngaidam hi. I Laisiangthou sim hi Mosi in Israel mipite gitlouhna tungtawn a Pathian ngaihdam a ngetsakna ahi a. A nihna dingin i Samuel nihna bung 24 chang 11 ah. Samuel nihna bung 14 chang 11 apan a 14 ah. Chang 11 a i pan ding. Zingsang a David a thoh leh David zawlnei Gad kiangah Toupa thu ana tung hi. Kuan inla David kiangah Toupan hichiin a chi: Thil thum kon ta a, na tunga ka hih dingin khat tel in, a chi, chi in. Huchiin David kiangah Gad a hoh a, a hilh a, a kiangah, na gama na tunga kum 7 sung kial a kiak hia? Na melmaten a hon delh ua, kha 3 sung amau apan a na taimang hia? Na gama ni 3 sung kenteh, a chi hi. I Laisiangthou sim tungtawnin a neitu Pathian in thupina tang leh i chi ahi. Tuni'n hi David in a kumpi hihna nuai ah hi kisimpina ana bawl a, tua bang ana sep lai ni Pathian thangpaihna thu a hong tung a, Pathian in tel ding thum a lou theilou a, a tunga thil tung ding ana piak thu ahi, David kisingna thu ahi a. Tuni'n hi i gam sung, ahihkeileh i khosung va gen tamlou in, Pathian kipahna i sukkhak dan leh Pathian thangpaihna i sukkhak dan hi tampi i thei a. Tuate lak ah hi Pathian mel zong a, tuni a hiai zah pai khawm i hihna hampha mahmah i hih kawmkawm in, Pathian in i veng sung, huan a i khosung, i minam sung, hitaleh heutu tuamtuam a hon piakte hi Pathian mai ah i kun a, i thumpih poimoh ahi. Tuni'n hi a paikhawm mite'n i thumpih tungtawnin Pathian kipahna in heutute tungtawn a na hon sem din i lamen a, tua bang dingin kisa leng. Huan a thumna point toh kisai hi ka hon gelh khe tuan kei a, hichiin ka hon gen ding a. Tuni a hi i thumna ding, tu hun a i thumna ding hi ngetna thumna hi toh kitontonin, Kanan veng sunga innkuan 500 phial bang i teng a. Tuni a hiai innkuante hi pitu nu leh pa nei chiat i hihna hi Pathian mel zongin nu leh pa innkuan pitu innkuan 500 phial bang i tenkhawmna hi Pathian pahtak innkuan pitu hi thei dingin tu zingsangin i thum miten nu leh pa, huan a nu leh pa makaih a na om kha nawnloute bang leng Pathian deihdan toh innkuan kimakaih thei dingin i thumna hi i ngen leng i chi a. Huan a Pathian vualzawlna toh veng sung hon pitu, hon kaikhawmtu, VA te bang, huan a nam lampang a PTC bang, YPA bang, ahihkeileh ZMA i chihte bang, tuni a i khosung in i poimoh mahmah leh hon makaitu ahi ua. Amaute Pathian deihdan a minamte hon makaih theihna ding un heutu Pathian in a hon piakte hi thumna ngen in, ama deihdan a heutute'n ma hon kaih theihna ding un. Tua mah bang in a saptuam kemtute, pastor leh department tuamtuam a makaite mahmah bang leng Pathian lungtuak a saptuam, ama saptuamte makaih theihna dingin tu zingsang in hi i ngetna thumna hi heltel leng. A tawpna ding leh ka zohna dingin hi, tuni a paikhawm mite mahmah bang leng mimal mal i min in i kigen seng kei ding a, i kithumpih ding a. Hiai mun a hong paikhawm lou, hong tel ut mahmah, hong tel theilou inn mun a ana zangte bang leng tua mah bang in i kithumpih ding a, Pathian kipahna sukha mimal hinkhua i neih theihna dingin hi Pathian kiang a ngen leng a hon pe thei tu'n hi chil lou hial a hon pe ding ahi, chih hi lungsim a om mahmah mai a. Pathian in hi nang leh kei toh hun zat khawm ut a, kong hon kiu a, i lungsim kongkhakte hon a, ei toh nek khawm, tak khawm a, a gam na sep khawm ut lai a hun hon pia ahihman in a, tuni ni i kingaihtuah ding a, khitui naptui toh buan a ngaihna mun ah Pathian buan leng i thumnate hi Pathian in hon thawnsak hetlou ding ahi, chih hi a thak in ka hon gen thak a. Thumkhawmna i pan ding a, lawmte hon hih bang in hi i hun tawpna hon zohsak ding hi local vice chairman Upa Pa Chin Tun hi, amah hi ka gen khol kei a, aman hun zohna hiai mun ah i hon neihsak ding a, tua zoh chiang hi i pai ngeina dan hiai a i pai suk ding a, i hun sehna mun ah hi hun zang nawn ding kisa le. Tu sun i biakkhawmna program bang leng Pathian min thupina i zat theihna ding i thumna zeptel in ngen le chi hi. Eimah lemchan bang chiat in hi thumna point i kuansante toh thumkhawmna i pan ta ding. Biakin na om ding uh. Kiun a hon honsak ding kia. Thukhun muanhuai tak hon chiam tangtawn Pathian. Thupina pahtawina pia in kipahthu ka hon tun ahi. Tu zingkal a na mel zong a thupha tawi a kalsuan mite kalsuanna a ngimnate na vuak suaksak kei ding chih ka theih man un kipahthu ka hon tun ahi. Pa Pathian, bangkim hihthei tangtawn Pathian, ka nekzonnate uh, innsung khosakna ka vaihawmte uh, innsung ka khual mahmahnate uh tuni'n a thak a gel a, nangmah lungdampih, nangmah kipahpih nekzonna hi hiam, nangmah vualzawlna toh ta leh naute kem ka hi uh hiam chih bang leng a thak pek a kingaihsun a, nekmuhna peuhpeuh na kipahpih hilou thei ahihman un, nekzonna leng nangmah kipahpih nekzonna, nangmah kipahpih lungdamna, ka mimal hinkhua uh leh nuntakna nangmah pahtawina hi dingin ka hinna uh hon chiam thak nawn le teh chi'n ka hong thum uh ahi. Ka kalsuan bangkim uh vualzawlna toh na zawhpih dingin na khut thilhihthei hong kikemsak in Toupa Jesu min kong thum uhi. Pathian lou in a i khosa zou kei a. Pathian i poimoh mahmah mai a. Tuni a Pathian ngai a, gamsung damna ding, innkuan sung damna ding a tuni a hong kalsuante, a neu a lian, Toupa Jesu Khrist min in a itna chibai ka hon buk ahi. Toupa'n i kalsuannate hon theihpih a, i khitui luannate Toupa'n a hon theihpih ahi. Tu zingkal a i kalsuannate a mawkna in a Toupa'n hon koih ding in a i gingta kei a, Toupa min i phat ahi. Tu hun a halthakna toh kisai Pathian kiang a i ngen ding a, i bah a, i tawl a, i gam a keu a, i hinkhua a keu a, innkuan sung a keu a, Toupa kiang a i ngen ding a, i thum ding a, van daitui hon kesak nawn inla, hon nomsak ngeingei inla, ka gam sung uh, ka veng sung uh, ka khotang sung uh Toupa, na van daitui in a Toupa, nangmah thilhihtheihna toh ka innkuan, ka mimal hinkhua uah na hon sem dingin, chi in a Pathian kiang a lungsim tawng a kipan in a ngen in a kap in a thum khawm leng i chi ahi. Sam 85 tang 6 ah, nangmah a na mite a kipah theihna ding un non hihhalh nawn kei dia hia? Tuni in a hiai Sam i lungsim a i koih ding a, Toupa, kipahna ding ka nei tawm uh khalam ah ka keu uh ahi. Hon hihhalh nawn inla, hon tungding nawn in, chi in a Pathian kiang a ngen in a i thum di. Huan a Kilakna ah bung 3 tang 20 ah, ngai in, kongkhak ah ding in ka kiu hi. Min ka aw a zak a, kon a hon hon leh a kiang ah ka lut dia, amah toh an ka ne dia, aman leng kei toh a ne ding. Pathian hong lut ut, i Toupa Jesu Khrist hong leng la ut hi ta ahihman in a, amah in a dal khaknate ngaihtuah thak in, Pathian kiang ah kilan khe thak in a, tuni a i kulhbang kichimsate bang leng ngaihtuah thak in a, thumna kulhbangte lamtou thak in a, diktatna kulhbangte lamtou thak in a, muanhuaina kulhbangte lamtou thak in a, lemna kulhbangte, itnate, Jesu Khrist thohnawn ni ahi a, tuni a thohnawnna koppih gingtute i hih man in a, tuni in a sualna tunga vualzawhna ngahte hi a, khelhna tunga vualzawhna ngahte i hih man in a, tuni in a thak in a i vualzawhna hi puang thak leng i chi ahi. I khotang ah khelhnate, sualnate, Jesu Khrist vualzawhna a hon zawhpih ta ahih man in, tuate a thak in a Pathian kiang ah puang khia in a, Toupa aw, halhna hon tun inla, nangman na mite hon halhsak nawn in, chi in a Pathian kiang ah thumna nei in a, Pathian kiang ah a thak in a lungsim mun khat pui in a, thil dang hilou, halhna kiang ngen in a, hiai hun ah hi Pathian kiang ah kap leng i chi ahi. I innkuan sung chidamlou tampi om a, guih theih kham theih a kibual tampi om a, a zuak bang leng om lai. Ahihna hi Toupa kiang ah halhna i ngen ding a, halhna hong tun chiang in a kikhekna lamdang tak mai hong tung ahi. Huaiziakin tua bang kikhekna hong tun theihna ding in a i thum ding a, i thupi lakkhiakna Chronicle nihna bung 7 tang 14 ah, ka min pu ka mite kingaineu a a thum ua, a hon zon ua, a chi a. Thupi, kithupisak kei ni, tu zingkal in a Pathian mai ah i neu ahi. Bangmah i hi kei ahi, i zong ding a, mel i zong ding a, i omdan giloute uh leh ngatsan in a, van a kipan in a, aman a hon ngaikhe ding a, i khelhnate uh a hon ngaidam ding ahi, i gam a hon damsak ding ahi. Huaiziakin a, i lungsim tawng a kipan in a Pathian i sam ding a, Pathian kiang ah halhna ngen in a i thum ding ahi. Halhna hong tungna ding in a aman i piak ngai ahi. Huai man pe ngam ding in leng kisa ni. man pe ngam dingin kisa ni. Zuau gente tawpsan in, i diklouhnate tawpsan in, diklou taka i nekna, i laknate, i nekguk, i takgukte tawpsan in a, numei pasal kal thangtatnate, salam thilte kinungheisan in a, a man piak ngai om bangbang pe ngap dingin a, tuni'n kisa leng i chi ahi. Tuni'n a ei teng bang, ei teng ah halhna hong tung leh i gam in damna a hon ngah ding ahi. Huaiziakin a, Toupa, kei a kipan in a halhna hong tung hen la, kikhekna hong tung hen chi'n a, ei a kipan dingin a Pathian ngen ni. Ei a hong kipan chiat hen chih i thumna ahi. A hun nanung ahihna toh la ka deih om a, i siam a hong pai ding a, aman a la khat a hon sa ding a. Tua zoh chiangin a mipi'n leng la khat i sa khawm ding a, Thangvan Meikuang chih la ka hon tel ding a, siam in a hon sak zoh chiangin a, mipi'n la i sak zoh chiangin a thumkhawmna i nei ding a, tua thumkhawmna i zoh chiangin a, hun khakna, hiai mun a hun khakna kibawl ding ahi a, hun khakna Vice Chairman in a hun khak. Damna ka ngai, halhna ka ngai, Lau Kha Siang aw. Ngam liang vai leh sa lungmawlte, tanchin hoih sa vak a om in, chi bang a al, khawnvak bang vak, tangsak dingte, ka gam lei uh mialna tuam ta. Damna ka ngai, halhna ka ngai, Lau Kha Siang aw. Hong leng nawn in, ka gam him zik lai ua. Hong phelkhia in, hong velchian in, lungtang dik leh siangthou hong guan thak aw. Saptuam leh pawlpi beh leh phung, phelkhap leh hawlzak in om un. Na hoihsakte kia tawisang in, nang deihdante nawhih zaw ta un. Damna ka ngai, halhna ka ngai, Lau Kha Siang aw. Hong leng nawn in, ka gam him zik lai ua. Hong phelkhia in, hong velchian in, lungtang dik leh siangthou hong guan thak aw. Nam min puna mi kichite, duhamna leh huaihamnate, ai bang hon zong, sal in hon man, hon nawm valh in, cross ah na zawhna toh hong ve aw. Damna ka ngai, halhna ka ngai, Lau Kha Siang aw. Hong leng nawn in, ka gam him zik lai ua. Hong phelkhia in, hong velchian in, lungtang dik leh siangthou hong guan thak aw. sualnate, ka khelhnate hon halsiang inla, Toupa. Genna dinga na hon pia, ka na uan leh tui, Toupa, nangman hon vualzawl in. Nidangin Toupa, aw, sisan luanna, mahni kithah, Toupa, lungkham theihna, a tinte na tunna, tuni a kipan Toupa, nangmah vualzawlna, na vandaitui pianna hon suak ta henla, Toupa, lungkham theih ding thilte a tunna hi nawnlou dingin Toupa, nangman na hon sem in. Toupa, gingtute, thutak a hing gingtute hi ding. A lemching gingtu hilou a, a kilawmna tan lel a nangmah nungzuite hilou a Toupa, a man piak ding om leh leh pe ngam gingtute hi a Toupa, a nuam haksa na nungzui muanhuaite hi dingin Toupa, a gah suah gingtu hi dingin Toupa, ka hong thum uh ahi. Tuni'n Toupa, Muknin pute nangman hon lawng inla, hon hihsiangthou dingin a Toupa ka hong thum uh ahi. Toupa, nangman ka innsungte uh halna, mimal hinkhua halna hong tung henla, ka saptuamte uh leh Toupa, tuni'n a aw, khua leh tui ah Toupa, nangmah vualzawlnate dong a, Toupa, ka huanhaite uh tanpha, ka leigahte uh tanpha in vualzawlna donna ding ngenin ka hong thum ahi, Toupa. Nangmah thu tui zaw hen hon tel ken Jesu nang ne, Toupa, Toupa, thupina pahtawi-nate hon pia in, a hon it a hon tan Jesu min in ka hong thum hi. Pledge card i tawite hi Laisiangthou thu ngen ahi a, i kawm pai kei dia, i deih a leh i tawi dia, kei kei leh, kei mun a kawm kei hi. Tu zingkal Pathian mel zong a, khosung siansuahna, khokhong apan khotaw tan hong paite tengteng tungtawnin i biak Pathian in thupina pahtawina tang henla, khelhna ngaihdamna, i gamsung damna, mimal damna hi dingin Toupa'n hong vualzawl leh chi ahi. Tuni a hong kalsuante tengteng i Toupa Jesu Khrist min in a kipahthu ka hon gen ahi. Thumna i nei ding. Kha khasia, lungtang kisik tuntun musit lou. Tangtawn Pathian nang ka hon neih man un hampha ka kisa ua, thupina pahtawina a thakin nang kiang kia ka hon pe masa uh ahi. Na mi Israelte na pi laiin, dai dide a pai hun ding na pia a, aw sua belam kite tum a kikou hun ding na pia a. Tua bangin tu zingkal a ka kalsuan uh dai dide a ka pai uh leh ka aw suahte uh Toupa, na kianga gimnamtui a tunga vualzawlna a hon vualzawl dingin na hehpihna ngenin ka hong thum ahi. Gamsung damna, khosung damna, mimal damna, khelhna ngaihdamna hi dinga hon vualzawlsak dingin na hehpihna ngenin ka hong thum ahi. Na mit ka tun zoh louhna uh hihkhelh a om leh Toupa, na hehpihna ziak a na ngaihdam leng ka hong thum ahi. Vualzawl takte hon vualzawl in, ka mimal hinkhua uah thuneihna mun sang hong tangin, na vualzawlna toh hon kikhensak in, Toupa Jesu min ka hong thum uhi. Amen.